Inuit pisinnaatitaaffii. Inuit pisinnaatitaaffii asuli piunngillat, imaluunniit piujuaannarnikuunngillat, politikkikkut akuerineqarnikuupput. Sorsunnersuup aappaani pisut amiilaarnartut kingorna nunat arlallit isumaqatigiissutigaat. Inunnut tamanut atuuttussanik tunngaviusumik pisinnaatitaaffinnik qulakkeerinissaq. Pappiaqqamut allaneqarsimapput. Naalagaaffiit Peqatigiit inuit pisinnaatitaaffii pillugit nunarsuarmioqatigiinnut nalunaarutaa. Tamanna ima isumaqarpoq: Inuit tamarmik pisinnaatitaaffeqartariaqartut. Pappiaqqat tassaapput nunarsuarmik inuit kiffaanngissuseqarlutik naligiillutillu inunngorsimanerannik takorluugaqarnermik tunngaveqartut. Naalagaaffiit Peqatigiit isumaqatigiissutinik qulingiluanik nunarsuarmioqatigiit isumaqatigiissutaanni sukumiinerusumik allassimasunik akuersissuteqarsimapput. Isumaqatigiissutimmi tassaapput nunani tamalaani inatsisit. Nunalu isumaqatigiissummut peqataaleruni isumaqatigiissut angeruniuk isumaqatigiissut atuutsillu angertarput. Inuit pisinnaatitaaffiisa qulakkeerneqarnissannik iluaqutaasussanik assigiinngitsunik ataqatigiimmik aaqqissuussaqarpoq. Naalagaaffiit Peqatigiit nunarsuarmi tamarmi inuit pisinnaatitaaffii pillugit sulipput. Europamiut aamma inuit pisinnaatitaaffiinut aaqqissuussaqarpoq. Taanna Europamiut siunnersuisoqatigiiffianik ateqarpoq. Nunarsuarmi piffinni allani soorlu assersuutigalugu Amerikami Afrikamilu aamma aaqqissuussaqarpoq. Inuit pisinnaatitaaffiinik pitsanngorsaanissamik sulissuteqartussamik. Kisianni Kalaallit Nunaanni illit pisinnaatitaaffitit illersorneqartussaapput kalaallit inatsisaanni. Naalagaaffiup pisinnaatitaaffivit ataqqinissaai, illersornissaai, siuarsarnissaalu pisinnaatitaaffigaatit. Kisianni inuit pisinnaatitaaffii tamarmik assigiimmik illersorneqanngillat. Ullumi qanoq ilinerani pisunilu suni pisinnaatitaaffitit atorpigit?